lately no napansin nyo iti Facebook so, halos nagadudag iti kakadwa tayo nga makitam tinangisit nga background nga ada iti may isang kandila nga nagsisilaw, which implies nga ada iti natayan kanyada. Very alarming kapusta since last week nga narata halos agsisinaruno kayo nga viewers nga nakapadas iti natayan. And I would like to extend my condolence kada kayo kakabsat who have indicated iti Facebook yo, iti profile pictures yung one of the members iti family kat pinmusay no at tatay. Niya po iti mga idanon iti asi, liliwa, mangidanon iti rigta, iti pusong panunot, kasta mati urnos kada kayo. Kandag iti clan nga dinalapos kan dinalanan iti appointment ni patay iti pamilya. Niya po iti mangliliwa kada kayo kan mangidanon iti rig tayo kakabsat. Indeed, it's alarming at paiso kapusta since iti mighty delta dito yan tayo nag-overshoot iti case. And iti dito nga sitwasyon kat the only dito nga rumor iti pasat mi nga ministro nga mga kasaba iti so ti Apo. Gapusta na yabang kami nga iti may isang obligasyon mi kat mangisagana iti kararwayo iti papanana nga mabalbalin kumakat mapan iti presensya iti Dios. And iti dito nga simpong agtaytayak kan apan agkurkurta ni patay iti pamilya tunggal maysa. Napintas nga damaagan tayo kan eksaminan tayo iti panunot tayo iti pamati tayo iti puso kon panunot tayo eksaminan tayo man no. Uwan nga paysa. Kasat no nga tan dumteng ti tsimpo nga umaymet ni patay nga kurtaan na ti biag ko. Nakasagana ka di iti panangumay na. Nakasagana ka di nga umaymat ni patay nga guyuden na pagsinaan na iti kararwak iti bagik. Nakasagana ka di iti destinasyon na iti kararwak nga mapanak ti presensya ti Dios. Iti Luke chapter 18 verse 18 hinggan iti 27. Dayto iti senaryo nga tungtungan iti maysa nga madaydayaw nga leader, mabalin nga politician, mabalin nga religious nga tao matlang isuna, nga religious leader isuna, and iti curiosity na nga kahit na nga i-confirm iti bagi na ti sangwanan iti Dios. In may isuna kini Kristo Jesus kat iti verse 18 kuna na a ruler questioned him in may dayto maysa nga dayto nga ubing nga nang questionar kini Apo Jesus nga kunana matalak nasayat nga maestro anya kaditi kastak tapno magunod ko iti biag nga ganayon. Mahilig tayo iti free. No ada iti free JSM iti normal pa lang ti sitwasyon free nga taste nga juice, free taste nga biskuit, dagiti lako. Mahilig tayo kung kahit nga panakinkinit, libre. No, kanada nga dati okasyon nga kastoy, katada ti libre nga wat-wat, mapan tayo. Kuyog tayo pa iti plastic, ti bulsa tayo, tapno pang sigurado nga ada ti pangkargaan tayo. Mahilig ti Pinoy, mahilig tayo amin iti free. When it comes iti salvation, dahito iti may sangabanag nga maawatan tayo nga kayat tayo laon unay iti benepisyo nga kayat tayo nga magunod iti pamakawan, kayat tayo nga magunod iti asi nga akseptaran na tayo iti Apo nga mapanilangit, kayat tayo nga magunod tayo iti panagbalin tayo nga anak, adaptaran na tayo iti Apo nga agbalin nga anak na, nga magunod tayo iti immortal nga bagi, ken magunod tayo iti napintas kan relasyon iti Dios nga napakawan kan kaakseptar eternal life. That is what we desire kuma. But tidakkel nga problema kada tayo kayat tayo dagiti benepisyo dagiti benepisyo ti panagkaisalakan. But it seems ti mangyari tata nagadumat kada kayo nagadu kada tayo
haan tayo nga kayat. Haan tayong kayat. Jay sukat na, jay benepisyo nga haan tayo kayat tagbabawi. Haan tayo kayat nga talkan nga umanay, di narami ni Kristo Jesus. Haan tayo nga kayat nga dumawat, nga ipudno, nga timang isalakan, kat ni Hesus Kristo lang. Madi tayo, nga isarwa, itibasol tayo. Puputputan tayo. And yet, we like to be saved. Haan nga mabalin di iti sangwanan iti Diyos. Haan nga mabalin di iti sangwanan iti Diyos. Dahito nga saludsud kat napintas launay, nga saludsud, gapusta, timely, tatanga panawan kada tayo nga ni, agpasar-pasar ni patay, kat ni adote akin appointment tata, nga panakinur tatibiyag na. And we do not know, no, katno tayo, ti-schedule tayo, but that will come. Sigurado may diayin. No hati nga madanon man iti rapture nga kuna tayo. Well, that is sure kada tayo. And yet the best question nga mabaling nga panunuton tayo, how can I have eternal life? Nasayat nga maestro kuna na dito nga ruler, dito nga religious leader, politician, nabak na nga tao dito madaydayaw di ili. Kasat no nga may kanak tibiyang nagnanayon. Simumbat ni Jesus, verse 19 kuna na, Jesus said unto him, why do you call me good? No one is good except God alone. Aping ibagam nga nasayatak nga maestro. Are you confirming? Ipagbagam ka di nga sakat Diyos, nga admitaram ka di nga sakat Diyos. Because deta nga statement ngin bagam, kat that is an admission nga naawatam, kan patyam ka di nga siyak iti siyakat Diyos, nga siyak da iti Misaya, siyak da iti Diyos nga nagbaling nga tao, nga manging ito iti waya-waya, kan panakaisalakan kada kayo. Sapay ko ma. Then pagdanong dito verse 20, aday ba kanya, kahit mo kadi nga may kan balakam tibiyag nagnanayon. Di verse 20, ingga na dito 21, dito yung inusar ni Apo Jesus iti sangapulo nga bilin. The Ten Commandments kat nausar diya itapno mangipakita iti tao, nga iti tao kat haan na pulos maperpekto diya, nga iparupa na iti tattao nga isuda kat nasayat. Naisurat ito sangapulo nga bilin, tapno ipasipat iti tao, karkaro dagay feeling dakat, qualified da unay nga mapanilangit. Naisurat ti sangapulo nga bilin, tapno iparupa kanyadang, awan pulos ti kabalanda. Nga even iti may nga mistake nga panang tumpal ti sangapulo nga bilin, you are qualified already, nga maibalang iti impyerno. Dahito iti purpose iti law, iso nga i-book iti Galatia, i-book iti Roma, mamin nga minartilyo na Apostol Pablo dito nga issue, gapusta kahit na nga may baga nga iti panakaisalakan katanga baban iti sangapulo nga bilin. Iso nga sinagsagay sa ni Kristo Jesus tapno makita na. He understands nga dito kasangsangon na nga dito kat may nga religyoso nga tao. May nga maraydayaw nga civil iti panaga bebiyag na nga amuna nga panangkita na siguro kat nalintag iso na. Kahit mo kadi kan talaga interesado ka nga mamuan no hanya tibiyag nga pagapuan itibiyag nga kung kasap ng magunod mo diay. Masapol makita miti bagim nga umuna. Ta iti maysa nga tao han nga mapan iti maysa nga doktor, han nga mapan iti maysa nga tao nga dumawat iti tulong no han nga nakita nga kasapulan ni suna. Pagananom di doktor no awan ti sakit mo. Pagananom di dentista no han mo nga marik na ti sakit iti nipon. Mapangkalangmat di pharmacy nga gumatang iti agas di timpo marik na mga ada tirik-rik na. Mapangkatimay sa nga doktor agpa-check up because you see nga dati kasapulan physically. And that the purpose na. Would you really like to be saved? Kat ko nga makitam iti bagim gapusta, kiti kinagpaiso na. Haan mo nga kaya, haan mo nga admitaran nga isimpa iti biyag mo iti sangwanan iti Diyos, no mo na haan mo makita iti bagim. Sagsag kay Santa, kunan niya po, amo mo kanidag iti sangapulo nga bilin. Ada lagi bilin niya nga kunan na do not commit adultery. By eyes, panangkit-kita ng panagpanpanunot, panangtakaw ti adat ti asawa na. That's already adultery. Panangkitan pa lang di tao nga di kahit mo nga bagbagihan iso na. That's already idolatry. Adultery. And that is already a sin. It is ang wana ni Apolis.
Then kung na, do not murder. Tindada ka di pinatay mo. Ada ka di kagurguramin, qualify and explain nga karkarong nga nanunag ni Jesus di ay. If you hate your brother, then you are a murderer. Then kung na, do not steal, ada ka di tinaktakaw mo. Kung na ti, hangkag taktakaw, kung na ti saw ti apo. Ada ka di tinaktakaw mo. Do not bear false witness, ada ka di ti dinadadaal mo. Honor your father and mother, respect nung kanina ma'am kaninan. Ay, si mumpat di ti religyoso, di ti may isang maestro, politician, o religyoso nga tao nga nagsalutsuro. Imbag kini. Amin da kita, sinulot ko. Ingana di kaubing ko. Qualified ako sigurado. Kaslarum-ruman nga, kahit na nga ipalastog ti bagina kini Jesus. Nga among the people kat nga adajay, he's a different one. He's a high caliber nga burid nga gapus ti bukod na nga effort. Panagbiyaga, nalinis nga panagbiyaga. May salakan na ti bagina. Then the last question in barsak ni Jesus kanya nakat di ay ijay verse 22. Kunana di verse 22, when Jesus heard this, he said to him, nga maday ti maysa nga kurang mo. Implying nga amuna dayto nga tao. Because he is a politician in the land, he is a good man. Adu iti mga paprisa kanya na nang nangeg na dayto nga tao no sino iso na. Ngayon mas judag. Namada iti maysa nga banag nga amuna nga problema dayto tao. Nga di maysa nga law nga diay nga violate na. It is enough for him nga madusa yung impyerno. Kunana diay di verse 22, there's one thing that you lack. Sell all that you possess and distribute it to the poor, and you shall have treasure in heaven, and come, follow me. Ada ti may kurang mo. Itad mo amin dagita nga kinabaknang mo ilan tinapupubri kat sumulot ka kanyak. Jerik na dia tao, verse 23. But when he had heard these things, he became very sad, for he was extremely rich. Inimbaga ni Jesus di ay, imbis nga naragsakan, tadamdamagan na iti dalan ti panakaisalakan. Nadagsan na ni Suna. Nadagsan itirik na, han nga matilmon ginangag na. Rumrumuan nga ada iti maysa nga problema kanya na. Han nga ibagbaga ni Kristo Jesus nga ti panakaisalakan kat babaan iti panang ito dagiti charity offerings or nyaman di o philanthropic nga philanthropo nga trabaho di panagtultulong ti dadumangat may at tumulong di ay. Nam awan ti maitulong na di ay. Ti point ni Jesus no apeng inbaga na di ay kat ito eh. Ti makita nga problema nga dumandanon kanya kan amok ti puso. Naagum ka unay. Kuvitos ka. You have fulfilled probably majority iti law, iti 10 commandments. Nam umanay day tinga lintag nga violate mo nga mapan ka di impyerno. That is a kinaagum nga putam iti kwarta, putam iti kinabaknang mo. Madim nga ibingay. And it broke the heart of that young rich ruler. Aday ba kada kayo kapsat? Idi chimpo nga imbaga na di ay awanhan nga rin nag-reply di nabak na nga tao. It broke his heart. Ada tikat ko nga adalan tayo dito eh. Do you really like to, kahit mo kadi nga may kan itibiyangang nanayon? Kasat na nga ikanda ka itibiyangang nanayon, nga madimat nga agbabawi iti basol mo. Madim nga admitaran nga kasapulam ti mangisalakan nga kasapulam ni Hesus Kristo. Kasat na nga ikanda ka ni Apo Diyos, itan ni Apo ti pamakawan. Itan ni Apo nga mapanka iti presensya na. Kasat no nga kunam nga mapanka iti presensya ti Diyos, nga madimat. Madimat nga anayon, ginarami na di krus ti Kalbaryo. Putam ti pride kun kinalastog mo ti bagbagim nga sikakat kaya mo isalakan iti bagim. Nga mo nga talkan ni Kristo Jesus. Haan nga magpaling di ay.
Han nga mapalin. If you really like nga awatan ni Kristo Jesus, nga may kanitibiyang ang nanayon, then you need to admit nga nagbasol ka nga kasapulam ti maysa nga perpekto nga mangisalakan, nga makaited iti perpekto nga sakripisyo, nga idanon na kini Diyos Ama, nga ni Diyos Ama ket mapnak, and that is only done babaan kini Hesus Kristo. Year 24, kuna ni Jesus kanya na timatal na dito nga tao, tagapos na nakabagbak ng madinang ibatan ti kinabak ng and Jesus looked at him and said, how hard it is for those who are wealthy to enter into the kingdom of God. Nagrigat ayan iti maysang nabak na nga tao, nga nakasagana, nga ibatan na, iti amin dito'y daga. Tapno kahit na nga mapanilangit. Kunak man no kahit mo nga may kanitibiyang ang nanayon. Haan kamat gayong manakasagana, nga ibatan, dagito'y nga banag kanyang. Haan mo nga kaya nga ibatan, dagito'y bisyo. Dagito'y basol nga dito'y. Haan mo nga mitaran nga nagbasol ka. Hanay bagbaga dito nga awanting nabak na nga mapanilangit. For honestly, nagadudag iti records iti Bible nga adudag iti nabak nang imawat kanya po. Nam tidagsen dag iti nababak nang kat. Nagrigat aya tinabak nang. Nga sumurot iti apo gapusta aduti ng ibaalon iti puso kan panunot da. Kwarta, popularidad, sikat. Nga madida nga mapukaw dag itoy. Nga nakasagana da nga isukat ti kararwada, nga mapaniti impyerno maramdama, pipiya nga maramanan dati mas kan samit, iti maited dagitoy nga sanikwa diti daga, nakasagana da nga mang tilmon kan in-enjoy dito, nga handa nga panpanunutan, nga tatidug ti biyag, awan patinggana nga biyag, nga dusa, nga gururay kanya dati impyerno. 25, nalaklaka pa iti kamilyo, iti camel, nga umunag iti mata, iti dagom, kaysa iti maysa nga nabak na nga tao, nga umunag ti pagarian ti Diyos. That is a proverb, di chimpuda nga pagsasauda, di Persia, kat elipante, iti kunada. Nalaklaka pa iti elipante, nga sumrok ti mata ti dagom. Di chimpo ni Kristo, dito nga pagsasaokat di chimpuda, nga pipiyapay, nalaklakapay, iti kamilyo, nga mapan, nga sumrok iti mata iti dagom, kaysa tinabak na nga tao. Nga kahit nga sawan, imposible, nagrigat. Haan nga kaya iti maysa nga tao nga salakan ti bagida. Kasjay kadagsan. J26 ko na yay. Dagitag dangdangag nagsalusudan. Yang nga artikas tami tap nga may salakan kami. DJ nga tao. Panangkita mi kat qualified isuna, hanpege ma-qualified. Di nga tao nga nagdamag kanya, mamumitibiyag na. The way we look at that man, kat talaga nga, qualified isuna nga mapanilangit, then ibagbaga may suskat. Hanggayam. Anya nga yung ortikas tatap na maisalakan kami. Then nagsubat ni Kristo Jesus, kunana 27, the things that are impossible with people are possible with God. No pagtungtungtungan tayo iti panakaisalakan, imposible dayta iti bukod iti tao. Hanakaya nga isalakan ti bagina. Na madati may sanganam na mga itot ko para kayo. Iti Diyos. Posible nga magunod mo ti panakaisalakan. Gapusta isuna ti nangaramid. Adati naramid ken plinano na. Nagpili isuna ti isalakan na. Katsimpo, dagito'y tataw nga dagito'y lukatan na ti puso kan panunot na.
Inted na ti panakaisalakan dagiti tattao kada tayo. Tahan tayo kayang mangitod iti sakripisyo nga umanay nga mangikat iti mo ti Diyos. Nang ito disuna iti maysa nga substitute nga perpekto iti biyag na nga nutalkom isuna, nutalkom tinaramin na tikitaan ni Diyos Ama iti biyag mo kathaan nga dinaramin mo no di kat tinaramin na di tinalak mo nga na Yesu Kristo iti biyag mo perpekto ti sakripisyo ito na nga amin nga agbabawi iti baso na amin nga natignay kanalukatan ti puso kon panunod na nga agpayturay agsamitara agpashakop ti ebanghelyo nga inaramin ni Kristo Jesus nga plinano ni Diyos Ama ada ti biyag ng nanay sapay kuma taramidam di jakapsat kasjay iti pagkakastaan at tapno magunod tayo ti biyag ng nanay haan nga mabalin nga kunam nga kayat mo nga mapakawan kayat ko nga mapandi langit kayat ko nga may kantibiyag ng nanay kayat ko nga akseptaran na kiti Diyos nimhaan mo nga admitaran di proseso nga inaramid iti Diyos haan mo mat nga ano natalkan ni Kristo Jesus haan kamot nagbabawi haan nga mabalin diya di binipisyo lang ti apan mo binibirukan nga madim nga ramidan nga dalanan ka nagpasakop di wagas tapno magunod mo di binipisyo nga diya dakkel nga kamali at panunod kakapsat agpanunod